te talnai talthamse tongshio Loksaha chongmari waithamni bagai phanrogo tongnani bagai samung butang yakor naharjak naikolnai bodol BJP tabuke bootni target bwrui rikha mantri bokrok Narendra Modi 1 salono bodolni samung khlainai rokno saklaikha 2019 bisini simi bo kwbangkhe boot manai phaitongnai Loksaha chongmari o 50% kwbang boot manani nangnai hwnui saklaikha mantri bokrok Modi 1 salni sargo Delhi BJP bodolni haba nogo thangwi sogwi mantri bokrok Narendra Modi aboni yagulo দাম bwrui romwi achuglai mwng khwlai aboni bisingo kok narkha damsa romwi mantri bokrok bo saka taklai ni chongmari bo BJP no 50% vote manani no nangnai botebo saklaikha tongkosung lukuroni thani thangwi kendriyo samung butangrok pilaimung khlainani nangnai joto phasingtui no botebo saklaikha tabukni jora rogo jotoni yagono mobile tongo pilaimung kwbang khlainani nangnai social media rogo mantri bokrok saka siklarokni bagai Instagram o reel rinani nangnai 4 salo kendriyo kuchuk thaini joto samung khlainai rokno tuye kok nargnai kendriyo union home minister Amit Shah. Bureau report, Kokkhara.